Tallinn ja Stockholm asuvad samal laiuskraadil. Tallinnas on rohkesti säilinud Rootsi militaararhitektuuri, bastioni, suurtükitorne ja linnamüüri. Püsti püsib mõni kirik ja viljaid. Kes otsib, võib leida muidki märke sellest ajast, mil Eesti veel Rootsi kuningriigi provints oli. Karl 12. raudpea kaotas Narva all siiski nii rängalt, et Karl Mikael Bellmanil Eestimaa enam Rootsi impeeriumi koosseisu ei kuulunud. Sellel ja mitmel muul põhjusel on ka Bellmani laulud Tallinnas märksa vähem tuntud kui teispool lahte, Helsingis näiteks. Stockholmis ja Helsingis võib Bellmani laule alatasa ja kõikvõimalikes paigus kuulda. Tallinnas esitavad tema aegamatut lauluvara aeg-ajalt vaid mõned veidrikud. Lootes nende ringi pisut laiendada ja Bellmani sõpradele, kus nad ka iganes viibiksid, oma olemasolust märku anda, ongi ette võetud see kõik, mida lähemalt mõnekümne minuti jooksul kuulete ja näete. Vahel vend vaevalt veel näeb, kus on klaas, kuid kõrtsi just oskab ta leida. Vaja on võtta see viimane raas, jooveli rüüpa nüüd taas. Hetkeks lööb lõkkele johker purraas, kauaks see vennikest enam ei toida. Trambib ja pruuskab, siis käsi on maas ja külje all põrandab taas. Eiven huuvis mul kalla veel, plika mind jättis ei mõistnud hoida. Ööd ja päevad leos kurk ja keel, ehk saab sest kergemaks meel. Täringuid heitest pea käes ongi riid, eks õllekruus lisab veel julgust. Iga mees hetkeks siin olla võib hiid, buss välgub, mõned on priid. Täringu klõbin ja nohid ja niid, suur vaidlus käimas, kuid ei too selgust. Segi on haganad, sõklad ja kliid, et muidu on õhkond soliid. Ja nii see on nii just, läida mu piip, joon hing täis põlgust. Plika peale mu meel on must, kalliks läks lõbu ja lust. Vanasti oli kena komme. Laed kaunistati rõõmsate maalidega. Ja kui mõni juhtuski ristseliti põrandale prantsatama, vaatasid laed vennikest lahkesti. Ja kui põõnamisest ükskord küllalt sai ja mees silmad avas, naeratasid lillekesed talle rõõmsasti vastu, nagu poleks mitte midagi juhtunud. Solen glimmar blank och ring, vattnet likt en spegel. Småningom beblåser vind i det fallna segel. Vimpelsträcks och med en når Olle på en höbåt slår. Kerstin ur kajutan går, skjuter lås och regel. Stålet knistrar, pipan tänds, Olle klår sitt öra. Rådrar
Suured riides sküütan vänd, kübennarat göra. Hennes korpa egan bryn, grinar han mot solniskyn. Kerstin hyppens hjärtegrin skall nu seglen föra. Carl Michael Bellman, rootslaste armastatuim trubaduur, sündis 4. veebruaril 1740. Tema talent oli paraku liiga suures vastuolus toona valitsenud klassitsistliku maitsega. Bellmani tänasesse päeva ulatuv tuntus rajaneb tema 2 raamatul Fredmani epistlid ja Fredmani laulud. Bellman on üks maailmakirjanduse originaalsemaid poeete, improviseeriv elurõõmu laulik, nukker humorist, kelle bakanaalsete joomalaulude rõkkavat elurõõmu varjab elusügavuste traagika ja surmatume vari. Pole vaja ennast liigselt pingutada, et leida kedagi, kelle lauludel ja loojalegendil eestlaste jaoks oleks samasugune tähendus kui Bellmanil rootslaste jaoks. See on Raimond Valgre. Bellman oli linnalaulik, kuigi tema lauludes oli tunda tugevat tungi tagasi looduse juurde. Eks pea ennast enne ikka kõrtsiurgaste ja paksude kivimüüridega ümbritsema, et see tung looduse juurde tõesti toekas ja tugev saaks. Hei oma rüllis ärka nüüd väike tõusmas on väike lauke tuul. Vikerkaar uhke taevasse puhkend kaaretab ühte orut puud. Amarüllis Neptun võtab ohu, teema kaisus ikka leiad rahu. Unevood ei enam lauge uhu, täis on su õhked nüüd küll hoopis muud. Astu vaid paati, et laule liita, armastust kiita on me püüd. Las armu neimas tuul möllab väinas, suur rüpp mu võimast rüüst on nüüd. Õnnelik ma lainte möllu heita, sinu embusees uus rõõm võib koita. Surmaski võib süüda sulle loita, laulge sireenid nüüd järgi mu hüüd. Siin nad nüüd siis on. Jean Fredman, kellassepp, ilma kella, värkstoa ja ametita. Mees, kelle hing on otse kui kellavärk, kere, aga nagu kõrts. Lorenz Molberi, tantsuõpetaja, Fredrik Movits, erukonstaabel ja nende keskel seltskonna kauneim õis nümf, Pakkose templi preestrinna, Ulla Vimblad, kõikjal ümbritsetud pisut küll narmendavast ja võidunust, kuid seest hiilgavast seltskonnast. Võtkem siin lättel olla ja eine korv nüüd tehkem valla. Vein käib meil toidu alla ja linal ootab värskelt lastud püü. Kuula, mis kõlin ulla, neid pudeleid saab terve sülla. Joogil lõhn hõrk ja üllas, ei paremat küll ükski kõrtsmit müü. Sul veini nüüd ma kannust klaasi kallan,
su rõõmupeed. Võtke siin lättel olla, su auks nüüd kostku metsasarve hüüd. Nüüd kostku sarve hüüd. Nüüd kostku sarve hüüd. Ulla, kas maitsta sa soovis maasikaid piima ja veiniga? Või vahest siplevad särge sa proovis, allikal käinet toon vett sulle maa. Tuula puuksi neid prõmming ja paista, lilledest lõhna tõuseb hääl. Pilvede peidust päikene paistab nagu näed. Kas ei ole kaunis paikme ümber see, nii lahke on siin olla? Või need haljad puud sääna rõõmuks silmale ja rohtund teed? Või see lainte vahus laheseid hooja, või seal eemal küpses rahus põllumaa. Kas ei ole kaunis paikme ümber see, o taevane, o taevane? Ulla, mu ulla, kas maitsta sa soovis maasikaid piima ja veiniga? Või vahest siplevad särged sa proovis, allikal käinet toon vett sulle maa. Nii kui karja piiga pidurüüs, mil päev ennast alles loob, põldrohu seest otsib juunikuus, mis ilu ja rõõmu toob. Ei salli sirel, ristik ja nelk, et varjutab neid pärlite helkaid villedest. Teeb pärja neid ja neidki ta valib vaid häid. Nii kandis mu nümf peas lilleõit, prii pingest ta nõtke piht. Kui Maalberi kutsel tal ees oli sõit ja kõrts oli sõidu siht. See väike kõrtsel tollimann, kus vähke täis on ikka vann ja lainte pitsi vette voog, nii veeretab, et õõtsub roog. Ei seekord küll moele langend rõhk, jakk lihtne nüüd seljas tal ja tasaselt häilis tuuleõhk ning sõiduhoos lendles sall. Tal siivsas soengus lokkis juust
ta kleitse langeb sirgelt ning on madala kontsaga king. Nad uljasti peekrit tõssid siis, pea Moolberi lebas maas ja Ullase istus märjas rüüs, see sülle läks ümber klaas. Kuid sellest lõpuks mõõtsaid all täis ja seelik üle pea viuhtidel käis. Nüüd kõrtsi emand, võta kriit ja härrastel ava krediit. Kuid akna all väljas hobuvõik, näe saba nüüd selga haar. Ta hirnatus on kui pulmahõik ning perult ta kihutab. Veel kiivaid tagant ajab hoost, ju kaarik lagunemas koost. Moolberi kaelas Ulla küll, nüüd torskab ja särk tal vaid hüll. Nii nagu ma olen tuntud oma moraalsest kui füüsilisest küljest, see tähendab südame elukäigu ja füüsilise kehaehituse poolest, olen ma härra, kellele on antud väga vähe sügavmõttelisust ja kes ei uuri iialgi selle järele, kas päike liigub ja kas maakera tiirleb ümber oma telja. Võin ainult kinnitada teile seda, et ma ei soovi halba ühelegi elusolendile. Armastan otsatult üllast mehemeelt, kustumatu leegiga kauneid naisterahvaid ja lihtsameelseid lapsukesi. Söön hästi, vähe. Pühapäeval kapsast, neljapäeval herneid, laupäeval heeringat. Kui mul ees toob joogi poolist, nota bene veini head ja veel mõnda vastasoolist, nota bene kalliks pean. Rõõmsis hinges jalamaid, nota bene hetke vaid. Meie aeg puhkus taga, nota bene tõuseb hind. Vaenu meel ei nüüdki maaga, illusest ei kerki rind. Hulk teab enda arust tõtt, nota bene tühi jutt. Las nad joosta omas rattas, aga nota bene teab, vanadus ei tohi matta minu kalli põlu eal. Jäävad vein ja iluhurm, nota bene uniks suur. Bellmani tegelaste elu maailma valitsejate tulekud ja minekud ei muutnud. Viletsaks, kuid lustlikuks jäi see ikka. Üleaedne surm tuletas oma naabrimeestele pidevalt meelde, kui napilt mõõdetud nende aeg võib olla. Ja nii püütigi võtta sellelt ajalt kõik, mis võtta andis. Pilgar käis pilvini, moraalinormid jäid eetikaprofessorite ja kombluspolitsei asjaks. Taltsutamatul naudingumeeletusel polnud piiri. Käib pidev pidutsemine, lakkamatu tants, lõpmata kandle ja viiulimäng, järele jätmatu trummi tagumine kõrtsiuste ees, põrin põrina peal. Nüüd hääldes ja viiul, hea pillimees, hei, hei. Kui
Ära kallis neid, ära ütle ei, ütle jaa, siis tõuseb tuju. Ei kohta siin riiul end taktis kiiguta. Poognad liiguta ja kätt viibuta, et pidu võtaks kuju. Pea närg sul, mis sest, sa varsti viinas ujud koos pakosega mest. Kõik hästi sujub. Sa kunsti hinda, tast rõõmu tunda, silmkõrv hingui igavest. Pean tüdrukud kalliks, kuid veini rohkem veel. Kiidab neid mu keel, naudib iga meel, kuid vahet teen neil ikka. Üks neid, kes mind salliks ja veinist pilgel klaas. Mõnu mõlemas joobun taas ja taas, nüüd hõõru pooglad sekka. Näe, kampol on siin, me peame pidu pikka, seks lauale seisab viin. Lase käia plika, tsum, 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 pea viinast lugu, jah ikka sugu, tee Sankt Fredman lausu nii. Üks tempel seisis metsa sees. Seal ikka elu kihas kees ja sinna ihkas iga mees. 2 akent sel majal, seal kõigil, kel vaja, üks klaas on ees. See pühapaik polnud kuigi suur, lukk ukselt maas, et poleks puur. Seal puudus raamat ja tsensuur. Seal kogudus läljas üht psalmi. Oh, Kalla! Ja koor. Üks suur! Papinoa, see on meesen näe. Astus laevast välja, maa tema leidis palja. Haris üles suure viinamäe. Pappi teadis, kes on viiniloo. Kõigil kange hääda ja nugustutada. Viinamarjust saab see õige joom. Mamminoa oli mu femoor. Laasitaadil võtta, no miks ei mõistnud võtta. Säärast nais, kui veel olin noor. Ei ta öelnud, pean ütlema. Vahest aitab juba, ei, aga noal oli luuba. Mil vaid soovis,
et nüüd laulaski tulla tuvakas süljate suust. Tõrte ja vaatide vahel siin hulla armastuslihast ja luust. Puhkuge krantsid, siin ootab meid rüüm. Jäta nüüd nali, õige toon vali. Pill võta välja, kui mängid sa küüm. Seintel tapeete on tuhanded karvad kööksamas kõrval ja särjalt pikani kobe harva eemale lükkab käe. Puhkuge nüüd, olgu voorusel leid, lõbusalt neela, käse või keela, sureme armus ja eluks on neid. Stiina! Müükampil püst ja puu täis rindu, kõlagu pasuna hüüd. Täänna Stiinat ja prinkida rindu, valla see ilude nüüd. Ärgumussõna teil unugu eal. Armastus valitseb üle ja peal. Bellman idealiseerib teataval määral oma tegelasi, andes neile tundeid, tujusid ja elamusi, mis on kõrgelt poeetilised. Selle kuldse paiste süvendamiseks on otse vajalik nende alla käinud räpane olek. Sellel mustal taustal tõuseb luuletaja idealism suure teravuseni. Portugal, Inglismaa, uhke Hispaania. Kui kõik kroonid need oleksid mul. Peast täna õhtul silitaks kõhtu. Printsessi embaks, kes hellusest hull. Koos vajuks unne, milline tunne. Võlad kõik oleksid täielik null. Trummid, turniirid, mõõgad, mortiirid, hommikul ärataks meid me vasall. Kaeks kammerhärrad, kõikjal meil perra, kõlaks me terviseks kokku kristall. Minagi trimpaks, printsessi limpsaks, ööni käiks välja üks pidu ja trall. Austreid ma neelaks, kes see mind keelaks, kaasaga Reinveini rüüpaksin koos. Puding ja rosin, vahvleidki tosin, laual mind ees ootaks kogu see noos. Tubakat nuuskaks, ei lausa pruuskaks, 100 piastrit, mis maksaks üks doos. Kamraadid, generaalstaadid, paavst pühas Roomas on kontentingent. Kadunud mu troonid, läbi on kroonid. Hüvasti printsess ei taha suu kätt. Otsas on psalmid, otsus ent valmis. Kõrtsisten põlgu üks viin ja kotlett. Portugal, Inglismaa, uhke Hispaania. Kui kõik kroonid need oleksid mul. Peast täna õhtu silitaks kõhtu, printsessi embaks, kes hellusest hull. Koos vajuks unne, milline tunne, võlad kõik oleksid täielik null. Kõigil korral meie kees
kinni langeb kirstugaas, jääb alles kõrtsu põld. Ja sina, kes sa kooni lairid liite täis ja venaneid, su kirstukussed valmis sai küll teinud ta ju neid. Ja kui haud sul liiga sügav näib, lois napsis asja ette käib, võta üks, võta kaks, võta kolmaski gramm, siis surma lõbus on. Kui rahule jäid naabrimees, siis tänades nüüd pühisud ja kui üks sama tee meil ees koos mingem soovist muud, kui enne tervist nii kui viis veel perenaisel soovigem ja õhtu tähe paistem siis koos hauda koomigem. Ja kui haud sul liiga sügav näib, loeks napsis asja ette käib, võta üks, võta kaks, võta kolmaski gramm, siis surma lõbus on. Ja kui haud sul liiga sügav näib, loeks napsis asja ette käib, võta üks, võta kaks, võta kolmaski gramm, siis surma lõbus on. Nüüd näed sa Pakkuse sangari varju, ära puhutud kõrtsiküünla nõrka suitsuvinet. Kes see on, küsid sa? See on ju kellamees Fredman, kes oma eluajal oli tuntud nii oma oskuse poolest aega tundideks ja minutiteks jagada, kui ka oma osavuse poolest aega olematuks teha väikeses rohelises liivakellklaasis, kus puskar sees. Veel oma janus ja nõtruses uneldes vaarus ta oma raske elukatsumuste keskel Pakkuse rüpest Veenuse avalisülelusse ja sealt õllevaadi kaudu tuldud teed tagasi. Viinapeeker oli talle parimaks pöksakeri uuriks ja selleks kontrollkellaks, millele ta alati võis kindel olla. Ütle, kes küll saatis mu ema sündi sa voodi siis, kui minu panite seal idanema ahma vaenmis. Sina said mõnu, mul pole sõnu siin musta mure sees. Kirg sinus lõõmas end, kui see mõõnas mu verisus kees. Et puudus käsk ja keeldunus neitsi meel. Unus neitsi meel. Kuis põlgan ma küll kõiki truusid hingib tüüema isa teid. Siin rentslis ma nüüd uurin oma kingi, ei kauaks enam neid. On alles kotad võtta või jätta, särk on muust kui mul. Kuuest vaid närud paaruks on säru jalga välja tuld. Ja täiu täis on rind, aita üles mind. Aita üles mind. Kõrts avab ukse, luuke prantsab lahti, kõik on veel voodis vait. Aopuna taevas kustutab nüüd tähti, neelab nad pilve vaip. Päikene torne säratab morne, õhk on jälle soe. Iisumus ärkab treppi, kui märkan juba astmeid loen. Tões ja väes janu surm on käes. Janu surm on käes. Pakkus on sellele mehele liiga palju võlgu, et lasta tema mälestust koos põrmuga maha matta.
ta toob Fredmanit iga päev eeskujuna oma lastele ja julgustab neid. Käige Fredmani jälgedes, siis saate ükskord tema auosaliseks. Ja teie nimed raiutakse koos tema nimega igavesti minu templi raidkujudele. Toored kirge hoidsid sa virge vana kallistaat. Kohtaksin veel, eks jutt meil siis veereks tilgatuksaks vaat. Kui annad mulle käi selget päeva näe. Ei selget päeva näe. Kiituseks joon, mõlemaid austama olgem kõik kanged. Süüda saab ühele teisele toon, ohvriks selle, mis põrmumus langeb. Verinoor plika ja pilgeni klaas, paremat pole siin ilma peal nõuda. Siht, kuhu igan sooviksin jõuda, on Pakkuse rüütel ja Veenuse paas. Joomalaulude autor äratab tavaliselt ka ise kahtlust viinamaiuses. Ja seda on väidetud Bellmanistki. Usaldatavad on siiski kaasaegsed, kes mäletavad Bellmani seltskonna elust, et miski polnud temast kaugemal kui prassimine ja madal viina lakkumine. Bellmani iseloomustab nooruslik meelelaad, kes pidevalt värve vahetab ja kellel naer ja nutt on ühtviisi kerged tulema. Temas on koos palju vastandeid, tundelisus ja brutaalsus, aristokraadi loomulik peenus ja elegants ning boheemlase kihk inetu ja räpase poole. Elujanu metsik ja palavikuline meloodia, kus raskemeelsuse pausid. Aastad on läinud, vanaks jäänud mees, seierle kiire aeg ei oota, liivakell klaasiga kõrvu ees, surm on kokku tõmbamas noota. Januselt kõrtsi just piidlen veel maa, kuula mu tšellot nüüd rändaja. Vits, mis on mul veel loota. Hurmavad rinnad, ahvatlev püsk, lilled, mis õhna kaotanud ammu, nautis neid isa ja mulle jäi tusk. Ei ta raisanud asjata rammu, mullastel üks kool ei kao veel mu vind, laula nüüd mu vits, kuis nutis hind. Elust aeg üle sammu.
minugi põlvlase kanda. Fjärin vingat syns på hagan mellan dimmors frost och dyn. Säg sitt gröna skjul till laga och i blomman sin på lun. Minsta kräck i kärr och syra nyss av solens värma vägt till en ny högtidlig yra eldas vid sefirens fläkt. Ajad on muutunud, aga Stockholm ja Tallinn asuvad ikka veel samal laiuskraadil. Bellmani aegses 72 000 elanikuga linnas oli üle 700 avaliku joomakoha. Vaevalt on neid seal nüüdseks rohkem saanud, kuigi elanikkond on suurenenud. Eestis, endise Rootsi impeeriumi idaprovintsis ja selle pealinnas Tallinnas teeb vaba kodanik üle hulga aja taas esimesi iseseisvaid samme. Tihti taaruval jalgel. Suviti on ööd valged, sügisel ja talvel seda pimedamad. Sama pimedad kui vanal heal Rootsi ajal. Aga Bellmani lauludest ja kõrtsitoa lustakaks maalitud laest nõrgub üksildase rännumehe hinge endist viisi lohtu ka siis, kui läbi sügisöö somp ja taeva ei tungi meieni ainsagi kauge tähesära. Kullasõsar, silmas pisar, surma eel ma räägiks veel, surma eel ma räägiks veel, raskest õllest kerge keel. Kange kraam see mulle maitseb, hirmu eest mu hinge kaitseb. Maisel teel käes viimne lõik, peagi otsas alla käik. Põlastavad mind ju kõik, oma varri tundub võik. Kullasõsar, veel üks pisar, kalla mulle suur on vaat. Mulla põue koobib taat, kel see tiksub, laineil loksub paat. Arpadi mees, kuula, kuis ma luksun, pakkuse mahlad kärrivad sees. Sajad raha üha vähem väärt, raha üha vähem väärt. Langusel ei otsa äärt, kui kord langeb viina hindki. Hauast äratage mindki, siis mu janu on vast suur. Aina püsib pääl täis tuur, muurelt lõigatud saab juur. Joon kui ruunjus lutsitoor, hullud ajad, trööstivajad, luustik lagunemas koost. Aga huulillustlik toost, proosit ema pakkuse ma soost. Oma rüütlit las balsameerib teema, olin teener tal kuulekas.
suule klaasi tõstma te siin peaks, klaasi tõstma te siin peaks. Võtke siis ka minu heaks, laulge õnnest, armust, viinast ja sest hirmsast jaanupiinast, sellest, kuidas purjus mees kord on paradiisis sees, sellest, kuis tal veri kees, keel kui sullas tulevees. Õeksed, kuulge, asun teele, kinni lööge nüüd pruunuks, hing on valmis minekuks. Oh, et lõpuks ära lõppeks luks. Ainus väljapääs, et mu neel ei võpuks, veel üks naps ja lõpp on käes, lõpp on